E faafeiloai atu ia te oe i lenei itula o le aso, aemaise lau faafofogaaga Samoa. Ia, e i maua nei ma le auauna a le Atua, le susuga ia Johnson Ropati, ia, e ia lou leo e fai ma sui o i maua nei. E faafeiloai atu ai i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso. Ia, po o fea lava se se vaega o e maua mai ai lenei polokalame, ia, ma te faafeiloai atu ia te oe i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Faafeiloai atu i le aufaigaluega totofi a le Atua, manatu ua uma ona faafeiloai atu foi nisi o auauna, ia, ae ia te i maua pea le le ava ma le faaaloalo e faafeiloai atu ai ia te oe i lenei aso. O susuga i auauna a le Atua mo latou faletua. Faamalo le galulue, e le tuuina atu o i tatou i luma o le Atua i le aso ma le aso, aemaise le upu folafola a le Atua i lea Sapati ma lea Sapati i so o se fatafaitaulaga. Ia faamalo le onosai. Talofa atu foi i paaga masani a le polokalame lenei o le Laoai a le Tupu, ia o lo o auala atu i le upega tafailagi, ia po o le alaleo foi ma le alaata a le Global Kingdom TV. E faafeiloai atu foi i tama ma tina matutua, malo lava le onosai. Aso uma o lo o outou faia, faia pea le faiva o tapuaiga, ia aua foi le alofaiva o Samoa, o tama fanau a Samoa i feau foi ma galuega, aemaise foi le fanau i aoaoga. Tupu foi ma tamalii o Samoa, ia e faapea foi e o le aufaiupu a Samoa, ia o faletua foi ma tausi, aemaise foi le malosi o le nuu, saoao ma saoaaumaga. Ia, malo lava le onosai. Ia, faafetai i le Atua o lea foi ua tatou toe maua se avanoa taua e tatou te mafuta ai, o le tatou polokalame masani lenei. Ia, o le a taoto pea ou paia Samoa, le o ia i maua se poto ma se vave. E leai foi se upu ma se tala e mafai ona suia ai se vaega o mamalu ma ou paia ua uma ua taoto o se ala ua oo, ua taatia foi ae o se i'a e mai moana. Ia, malo le onosai, si o tatou aiga, viia le Atua. Ia, faatalofa atu foi i le Faatonu, aemaise foi ia le susuga i le Toeaina, ia ma le aufaigaluega foi o lo o tapuai mai i tuamaota nei, ia a o alofaiva foi le auauna nei ia Johnson, ia aua foi se faasoa i lenei afiafi. E faatalofa aloaia atu i si o matou tama ma si o matou tina faaleagaga, lau susuga Faaofu Gasu Grace, aemaise foi le faletua ia Tise Gasu Grace, ma si a matou ekalesia foi, ia po o fea lava o e maua mai ai falefaigaluega o totonu o lou maota ma lou laoa, ia faatalofa atu le polokalame i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, Pastor, atu i lau susuga pe i ai se mea e te fia saunoa ai, a leai, ia, amata ai ia lau susuga le tatou polokalame i se tatalo. Ia, viia le Alii. Malo faafetai i lau susuga i le alii faifeau, Pastor Taisia. Amen. Ia, vaeane foi ia le suafa faauluulu, ia, matua o le Alaiasa. Tai. Ia, faafetai lava mo le avanoa, ia, manatu ia taoto ia. Ia. Sa fifili o lea ua uma ona faatulima le susuga i le faifeau. Ia, e manatu o lea la u taitaiina i tatou se tatalo. Amen. Ia ona amataina ai loa lea o le tatou polokalame i lenei itula ma faaaloalo lava. O lo matou Tama e, e paia, e paia, e paia lava oe Tama. Faafetai le. Leai lava se mea matou te mafaia pe a matou le afe muamua atu ia te oe. Matou te faatagisia lau fesoasoani. Amene. Valaau Tama, talaina foi lau Afioga Paia, faaauau le auaunaga a lenei misiona le Global Kingdom TV. Amen. E talai, e molimau, e faailoa, faailoa lou finagalo i o matou tagata. Fesoasoani mai oe Agaga Paia o le fesoasoani sili e te faamalamalama i o matou loto, e te musumusuina o matou tagata. Aua lau upu Tama. Agalelei oe lenei afiafi. Amen. Agalelei foi i le faafofogaaga a si o matou atunuu pele. Yes. Atunuu pele o Samoa. Uo ma paaga o lenei misiona. Amen. I ai lau fesoasoani. Amata oe Tama lenei polokalame seia oo i lona faaiuina. Tumau ia te oe lou laveaiga nei seia oo i le faavavau. Amene. Amen. Ia, momoli atu le faamalo i lau susuga i le faifeau, a foi talosaga molia. Ia, aua foi le vatapu ma le Atua i lenei aso, aua le faamoemoe foi po o le polokalame. Ia, o le faafetai lea ma le faamalo i lau susuga. Ia, afai o i ai lau, lau Tusi Paia, ia, ou te masalo ua e masani foi i lenei itula, a, e manaia foi tatou talatalanoa i le lelei o le Atua, a o le le usitai foi o tagata Isaraelu, a Pastor? O le, o le mataupu lea o le a tatou talanoaina, o le mataupu 16. Amene. O le mataupu 16, o le tele ia o ni vaega o lo o tatou vaavaai i ai. O le o mea o lo o tau mai ai po o uiga foi o le, o le mataupu lea, Pastor, o iuga po o malaia foi na ave i faaperofetaga, a, o lo o faamasino ai e le Atua lea tupu ma lea tupu ma lea tupu ai o Isaraelu. Lea tatou te talanoa i le itu foi lea i ituaiga e 10. A, lea tatou te talanoa i ituaiga e 10. I le mataupu la lea, a e silasila ane i ai ma e faitau ai, o so o se tupu lava e tulai mai i totonu o Isaraelu, e muamua lava oo le Atua i le tupu la i Saiuta. E leai, ae i ai lona mafuaaga. Amene. E muamua lava, po o ai lava le tupu e tulai mai i Isaraelu, e muamua lava oo i le taimi o le nofoaiga a le tupu o lo o Saiuta. Ae i ai lona uiga, a Pastor? E i ai lona uiga leaga i tupu uma ia e fitu o Isaraelu, le ituaiga ia e 10, a foi le Tusi Paia i le ituaiga o Iuta, e tasi lava le tupu la e te vaai i ai. E tasi lava le tupu la e te vaai i ai, pe a e tilotilo nei i ai. E foi lava i le itu a Iuta, e tasi lava le tupu. A, ona tatou nonofo loa laia ma mafaufau, aisea? Fitu tupu, ae a foi i le itu lea, e tasi lava le tupu la e fai mai na o Asa. A. Lona uiga, a o tatou tilotilo laia i le mataupu lea, Pastor. E manaia le tao se i faitau muamua le amataga, a Pastor? Leaga e tele tele ituaiga mea ia e tutupu mai ai. A e tilotilo i ai e amata ai i le tupu o le faasalaga o le a? O le tupu. A, talanoa i le oti o le tupu. O lo o faailoa mai ai nofoaiga a foi a Ele. A, o lo o faailoa mai ai nofoaiga ai Sereri. O lo o faailoa mai ai ia o Mary. O lo o faailoa mai ai a Apo. A, o tupu uma ia tatou te talanoa ai, o tupu i le ituaiga 10 o Isaraelu. A o tupu foi ia, e tofu lava le tupu ma lona ia iuga i totonu o le mataupu lea. Ae tatou o e faitau le fuaiupu muamua e faapau mai i le fuaiupu e 7, Pastor, faamolemole. Ona tulei mai lea o le afioga a le alii ia Ieu, le atalii o ia Paasa. Ua faapea mai, Na ou faaeaina mai oe i le eleele, ma ou tofia oe e fai ma taitai o lou nuu o Isaraelu. A ua e savali i le ala o Ieropoamo, ma ua e faatupu ai le agasala i lou nuu o Isaraelu, e faaonoono mai ai ia te au ia latou agasala. Faauta mea lea ou te aveese ai le gafa o Paasa ma le gafa o lona aiga. Ou te faia lou aiga ia pei o le aiga o Ieropoamo le atalii o Nepata. O sou sa Paasa e oti i le aai, e aina lea e uli. O sona tagata e oti i le vao, e aina lea e manufelelei. O toe o mea na faia e Paasa ma mea na faia, ma lona fitafita, e le i tusia ea ia i le tusi tala i nofoaiga a tupu o Isaraelu. Ona taoto ai lea o Paasa faatasi ma ona tamā. Ua tanumia foi o ia i Tiresa, ona solo ai lea o Ele lona atalii e fai ma tupu. O Ieu foi le perofeta o le atalii o Hanani, na oo mai i le afioga a le ia Paasa ma lona aiga, ona o le leaga ua na faia i luma o le Alii, i lona faaonoono atu ia te ia i galuega a ona lima, ina ua ia faapei o aiga o Ieropoamu, ina ua fasioti ia te ia. Amene. O le tusi lea sa tatou faitauina, Pastor. Pei e foliga mai, a e toe foi lava i le mataupu e 15, Pastor, tasi lava le mea lea ou te toe fia foi ai. I le mataupu e 15 o le muamua le tupu o lona fuaiupu e 27. Fai mai o Paasa lea na taitaiina le a le taupulepulega e fasioti Natapa le atalii o Ieropoamu. Amene. E pei e foliga mai i le fuaiupu le 27 o le mataupu e 15. E leai ma se mea o tau mai ai o i ai le aao o le Atua i le fasiotiga o Paasa. Leai ma se mea o tau mai ai. Ma e pei o se mea lea e aoao mai ai foi ia tatou. E i ai taimi e galue mai ai le Atua i mea lilo. I behind the scene, i mea e le o iloa, ina ia taunuu ai prophecies. Amene. Lona uiga, e ia tele mea e aoao mai a tatou i le mea lea. E i ai taimi e galue mai ai le Atua i le mea lilo, ina ia taunuu lona finagalo. Amene. A fai mai laia o le faitau, ona tulei mai lea o le afioga a le alii ia Ieu le atalii o ai, le atalii lea o Hanana. Ae fai mai le Tusi Paia, o le mea lea muamua, ou te aveese ai le gafa o Paasa. Lua, ma le gafa o lona aiga. Tolu, ou te faia foi lou aiga e pei o le aiga o Ieropoamo. O mea uma ia e fetalai ai le Atua, e le o ni mea lelei le nofoaiga a tupu ia i Isaraelu. O latou faasalaga ia a, Pastor. O le isi mea e ese le taua i i, Pastor. O le mea lona tolu lea, ou te faia foi lou aiga e pei o le aiga o Ieropoamo. O lona uiga, o le a le taua, e i ai le fesootaiga o le fetalaiga lea a le Atua, a, pei se irrelevant i le mea lea na fai e Paasa. A, tusa o lea talanoa i le faasalaga. A, irrelevant le mea lea, le mea lea i le upu lea na fai ia Paasa. Ou te faia lou aiga e pei o le aiga Ieropoamo. Aisea? Auā foi na faaaoga e le Atua Paasa e fai ma auupega e faataunuu ai le faamasinoga a le Atua na fai ia ai Ieropoamo. Amene. Lona uiga e a? E o leo, o le alii lea o Paasa e fai i ai le fetalaiga a le Atua e ala ia Ieu. O lea e fai i ai, a o ia lava lea na faaaoga e le Atua e a, e faaleaga le aiga o Ieropoamo. Amene. E fai mai le Atua, ae ona o lou savali i auala Ieropoamo, e faapea foi le judgment i lou fale. It's powerful, ah. O lana mea lea na fai ai Ieropoamo, la fai mai le Atua, ona e te le o savali i ou ala, a ua e savali i ala o Ieropoamo, e faapea foi le faasalaga e oo ia te oe ma lou fale. Pastor, e i ai se mea e te fia fesoasoani mai i sia vaega, ka faasolosolo ai. Malo, malo lau lau susuga i le faifeau mo le folasaga o le tatou mataupu. Amen. Se le manaia le mea lea i le faamasinoga, lea na e taua. Auā o le suli lea, o le sui lea o Paasa, na faatulai e le Atua pei ona e taua. Ia. Na faatulai e le Atua ina ia tineia le aiga o Ieropoamo. Amen. Amen. Ina ua mavae atu Ieropoamo i le mataupu e 15 lea na e toe pai ai. Ae tulai mai ai lona atalii, o le suli moni a Ieropoamo. Ia. O le tama igoa ia Natapu. Na o le lua tausaga tama lea na o lona nofoaiga. Ia. Ae faatulai loa e le Atua le tagata lea o Paasa e foua le Malo. Ina ua tulai mai Paasa, na matuai tineia ma faamamaina e Paasa ia le. Amen. O O le suli moni ia le tama lea o Natapu. O le suli o Ieropoamu. Au aveeseina e Paasa. Taunuu ai foi la ia o le tala a le Atua lea na fai ia Ieropoamu i le mataupu e 14. Ina ua, o luga o le le savali i le amiotonu. O luga i le le savali i Tulafono ma faamasinoga a le Atua. Faaaoga la ia e le Atua Paasa, aveeseina atoa ia suli ma feoi ai a Ieropoamu. Amene. Lea la ua tulai mai ia Paasa, sa tatau ona fai le mea lea ma lesona ia Paasa. Amene. Amen. Ia, tatou uma tatou te oo loa i luga i le tofiga maualuluga e sui lagona. Yes. E sui manatu, e sui faamasinoga, e sui filifiliga. Lea ua seei mai Paasa. Amen. A lea na tatou vaavaai e le i savali Paasa i i ala o le Atua. I ala o le Atua. Lea la na ua soloi mai loa lana atalii o Ele. Amen. A o le mea lea ou te fia tulitulia, sa tatau na learn mai ia Paasa. From there, yeah. Mai i faafitauli ma sese a Rehoboam, a Jeroboam. Manatua e le o e le tau Paasa ia. Yes. E leai sona gafa e tau ai ia Jeroboam. Ia Jeroboam. Ae pei ona i taua, o le Atua e eseese auala o le Atua. E faaaoga e le Atua so o se tagata e faataunuu ai ana folafolaga. Amene. Ae fai foi lava sina umi o le tausaga na tulai mai ai lenei tagata o Paasa e tupu. Lea ua faatulai mai e le Atua. Ae paga lea, e le i mafai ona mulimulitai i auala o le Atua. Amene. Praise the Lord. Amen. Na si nei ia wipe away, pe upu lea wipe away. Ia. Clean. Faamama e Paasa le aiga o a lea foi la ua tatou vaavaai. O lea ua tulai mai ia Paasa. E leaga foi mea na fai e Paasa. Yes. O lea foi ua folafola e le Atua. E leai se eseesega o le mea lea na folafola e le Atua ia Ieropoama ma le mea lea ua folafola e le Atua ia Paasa. O so lou aiga e oti i le vao, e aina e manufelelei. O so lou aiga e oti i le aai, e ai e uli. Amene. E ai e uli. O le ala tele ua faailoa mai i, ua teena foi Paasa. Yes. Ua liliu ese foi le Atua ia mai ia Paasa. Mafua i se a? Ona e le i mafai ona mulimulitai o ia i Tulafono o le Atua. Amen. A fa oe a faapea ua filifilia tatou e a, faatulai tatou le taimi, mo le taimi, e aveeseina Natapu o le suli o Ieropoama. Ieropoama, ia. O lea la ua see mai le faamanuiaga i totonu o le aiga o Paasa. Ia. E la lau talitonuga, o Paasa la ia, o le ki lea, e tatala ai faamanuiaga ia mo lona aiga ma nisi o lo o agai mai. Ma nisi o agai mai, amen. Paga lea, e le i umi. Amen. Mo ine atu a Paasa e tulai mai lona atalii lea o tama lea o Ele. Ele. A o le mea lena ou te fia tutulia, e le i mafai ona faleaoga mai Paasa. Paasa. I le mea na tupu ia. I se ma faaletonuga ma faaletonu a Rehoboam, a Jeroboam. Ua alo ape o sisia mafai ona nofo i lalo mafaufau. O le a le mea ua faatulai ai ita le Atua i le taimi lenei? E te mafaufau. O le a le mea ua amanaia ai Paasa e le Atua i le taimi faapenei? Mafua i se a? Ua liliu ese mai Paasa mai ia Jeroboam. Peitai, o le maualuga o le tofiga, o le maualuga foi lena o lagona. Ia, ese foi faalagona a. O le maualuga o tofiga, o le maualuga foi lena o tauau. Amen. O le maualuga o tofiga, o le maualuga foi lena o, Ia. O le loto. Yes. O le maualuga foi lena o le tagata. Ia. E le i mafai la ona faleaoga mai ia Paasa, mai mea na tutupu mai i le nofoaiga a Jeroboam. Jeroboam. Na o Jeroboam ua manata, uma le laina lea. Amen. Lea la ua me'i mai ia Paasa. Ia. Sa tatau la ona nofo Paasa i lalo ma iloilo. Praise the Lord. O se lesona foi na te iloa mo tau mo tatou. Ia. Tatou mataitu. O le a le mea na sese na fai e le tagata e tatau ona ou faia faasao. Aoaoina mai ai. E aoaoina mai ai. Ae peitai, e le o lea. Aua foi se a, mafai ona ou faapea atu o le malosi o le tulaga. Ia. O le malosi o mea ua maua. O le oa. O le oa. Ia, aua o le faatumutumuga lea o so o se Malo. Ia. O le tagata e seei mai luga. Amene. E le gata e manuia, ae manuia ai foi ma lona lotoifale o lona aiga, aiga lautele, aiga potopoto, e tafe ai manuia. Ae a sese foi la le taitaiga, e tafe ai foi la lea. Amene. Le malaia. Le malaia ma le faamuti. Amene. Manaia ia o le mea lea ua saunoa ai Pastor. E i le soifuaga lea tatou te le tatou te ola ai Pastor. Ia e faapena. E i ai le taimi e mafai ai ona sui mafaufau o le tagata i mea ua i lima. Ia. Pei ona e saunoa. E i ai taimi e sui ai mafaufauga o le tagata i tofiga. Po ua e tulai mai i le aiga, po ua e tulai mai lava, po o le a lava. E tatau ona fai le mea lea iā Paasa ma aoaoga iā i tatou. A o le fesili, aisea le mea ua le aoaoina mai ai Paasa i le mea na ia faia? Leaga o le mea moni lava, na faaaoga e le Atua Paasa e fai ma auupega e faamama ai le aiga o Ieropoamo. So, afai la o lo o tilotilo i ai ia Paasa, a lea ua toe oo mai foi ia te ia, a lea lava e le usitai, leaga o le mafuaaga lea na ala ai ona oo le malaia ia Ieropoamo, ua le savali i ala o le Atua. Ua fai tupua ese, ua le usitai i Tulafono a le Atua. A lea foi ua oo mai ia Paasa, sa tatau ona learn mai ai leaga o ia na faataunuuina le mea na tupu ia Ieropoamo. O le manaia ia o le fuaiupu e 4 lea na e faitauina mai Pastor. Fai mai, o so o Paasa e oti i le aai. Ae fai mai ia, ae ai e uli, tulou. Ae fai mai, o e oti i le vao, fai mai ai e manufelelei. Amene. O le a le uiga? Lona uiga e le tanua. E le teua i se nofoaga e tatau ona teu ai. I Isaraelu, o le leaga ia o mea faapea. O le tagata e le teua i fanua o lona aiga. Amene. A o le mea faatusa i ai e le Tusi Paia le mea lea, fai mai, e pei o le tagata ona lau otaota seia uma lava. Mataulia foi ae laua le otaota. E te le laua le otaota tuu ai nisi vaega. E lau lava seia Se'i mamā. Amene. O le uiga tonu lava lena o le saunoaga a le Atua. Ae tuu mai i ai ma le fasi faitau lea fai mai, e pei o le tagata ona lau otaota seia uma lava. Lona uiga e a? E leai se isi o le fale o ai foi o Paasa e sao mai. Lona uiga e leai ma se isi o le fale o Paasa e pei foi o le fale o Ieropoamo e sao mai. Amene. E ai se mea koe faaopoopo ai i Pastor i le vaega lea ae ka. O le mea lea ou te lagolagoina ai lau saunoaga lea na faapea mai, faaaogaina e le Atua Paasa. Ia. Ona na sau le Afioga Paia a le Atua na tulei mai le, i le, i le perofeta. Perofeta, ia. A, le tama o Ieu. Se i fai atu ai ia Paasa. Ia o le tupu. Ia. Maualuga lana, lana nofoaga i le Malo o Israel. Fai mai le Atua, na ou faaeaina mai oe i le eleele. Ia. Amen. Na ou tofia oe e fai ma nuu. E pei e foliga mai e Isikeli pe, pe leaga le mea lea na fai e Paasa ia Natani. Amen. Pe a tatou vaavaai i le mataupu 14, fai mai na foua e Paasa le Malo a Natapu. Natapu, 2 tausaga. O le suli moni o Jeroboam. Jeroboam, ia. Amen. Ae te u fai mai, ae susue le lau pepa mataupu e 6, ae fai mai le Atua ia Ieu, fai atu ia Paasa, na ou faaeaina mai oe mai le eleele. Yes. Lona uiga e le o se sikeni. E le se Moni ai lau saunoaga. Amen. E faaaoga e le Atua tagata, na faatulai e le Atua paasa. Ia. Ea, faaumatia, tineia, wipe away ia. Amen. Suli ma feoi o Jeroboam. Jeroboam. Mama. Ese le. Ae fai mai ia le Atua, ae talu ai paasa. Ua e savali ala o Jeroboamu. Ia, ia. Ah. Amen. Ua e le faleaoga mai ia Jeroboamu. O le mea lea. Ah. O tua foi pei ona ou fai atu, o le tagata pito i maualuga, ea, o luga e sau ai manuia. Amen. A lea fai mai le Atua, leaga ua e faaonoono, ma ua, ma le mea foi lea ua, ua faatupu le agasala ia Israele. Yes. Sau mai luga. Ah. Amen. Faafefea la na sao lalo a lae. Na lae selu. A lae sese mai. Amen. Praise the Lord. Manaia le upu lea na e taua, Pastor. Faaonoono. Yeah. Ah, o le faaonoono, pei e le se upu e tatau, e tatau ona ave i le Atua. Ah, leaga e leai se isi e tatau ona faaonoono, ah, i le Atua. O le manaia o le upu leaga tusa la ua tiga ai le Atua. Ah, ua tiga ai le Atua ona o le o ese. Ae so o se mea lava e fetalai ai le Atua, e ka'u ai ia Ieropoamo. Ah, po o le a lava le tupu, e muamua ia Ieropoamo. Amene. Aisea? Leaga i ina na amata mai ai le faaonoono. Lea e fai mai ai le Tusi Paia. O lona uiga o le fautuaga mo tatou, aua ne i amata atu ai ia tatou le faaonoono. Ah, ina ne i a? Ina ne i tautaua ai o tatou igoa i le mea lea lea fai mai ai e muamua alu ia Ieropoamo le Atua pe a faaletonu se tupu. Aisea? Leaga o i na amata mai ai le faaonoono. Amene. Afai na faamama e le Atua le aiga o Ieropoamo, a, fai mai pei o le otota, e leai ma se mea totoe, na faapena foi ia le aiga o Paasa. Amene. Ona o le a? O le mea lava lea o le faaonoono. Taua ia o upu ia a. Lona uiga, e i ai sau faasoasoani i lea, ae ta te le i o atu i le isi vaega, Pastor. O le faaonoono ia. E pei o se tagata foi na le ua fai atu faafia a la e fai a. A la e fai a. Amen. Amen. O le a la le mea e tupu ia, e aemaise lava tatou matua. Fai atu le tamaitiiti le usitai, fai a, fai a, fai a. O le a la le mea e tatau o le fasi loa po o le sasa. Amen. Lea la ua tumu le fua. Amen. Lea ua tuu ai le faa, lea ua tuu le faamasinoga i luga o Paasa. Ae se ou te talanoa Pastor e te te le i mea. Le manaia le mea lea e tatau ona vaai i le fuaiupu lea e lua. Na ou faaeaina mai oe mai le eleele. Ia. Manatua foi o tatou uma na fai i tatou eleele. Eleele, ia. Praise the Lord. Amen. E faausugafa o tatou matua. A o tatou na fausia tatou e le Atua i le eleele. Yes. Praise the Lord. Yes. E mafai ona faapea atu o tatou matua e faausugafa ia tatou. Ha. Ia. A na fausia i tatou e le Atua mai le eleele. Manino ala i saunoaga a le Atua, le fetalaiga a le Atua, po o le afioga a le Atua na ave ia Iehu. Ia. E momoli ia Paasa. Na ou faaeaina, o le eseesega lea i ai, na faia uma tatou i le eleele. Yes. Amen. Ae fai mai le Atua ia Paasa, ae na ou faaeaina oe. Amen. Praise God. Amen. O tatou uma lava na faia i tatou i le eleele o le palapala. Ia. O tala ia pe a te faalogo i manino. O le eleele, o le efuefu, le efuefu. Ia. O le eleele, le eleele. Amen. Ausa, na o tatou na fausia le eleele. Amene. A o le eseesega le te vaai atu i le fetalaiga a le Atua ma le afioga a le Atua na ave ia Iehu mo Paasa, ae na ou faaeaina oe. Eaina oe. Amene. Praise the Lord. Amen. I lifted you up out of the dust. O le eseesega na. Praise God. Amen. Ae te fai mai ma le Atua, na ou tofia foi oe e fai ma taʻitaʻi i loʻu nuu. Amen. A lea na fai mai na foua e Paasa le Malo a Natapu. A Natapu. Ae fai mai le Atua, na ou tofia oe e le o se isikegi. Amen. Ae fai mai le Atua, o loʻu nuu. E le o sou nuu. Amen. E le o se nuu o oe Paasa. Le ala tale tau moli mai i ma se fesoasoani i. We have nothing. Ia. Praise the Lord. Amen. Leai ma se tatou mea. Ae peiseai ua treated tama lea o Baasa le Malo o Isaraelu ma le nuu o le Atua o sana totino. Ae mai le Atua leai, o au na faaeaina ia te oe, o oe ua na o se eleele, ae ana leai au e le faaeaina oe. I le ma lea, o au lava e toatasi na tofia oe, ea, e te pulea lou nuu. Amen. Ae paga lea, a, ua e faaonoono, ua e savali ala i Ieropoamo. Amen. O le mea la lea, lea na taua ai, o le ata lea e aumai i lalo i i fai mai ea, e leai ma se isi aiga ea. O le ata lea na ave ia Ieropoamo. Ia. Faamama le i se gafa o le tama lea Ieropoamo e tulai mai. Ia. O le iuga foi lena na faamasino ai ia ia Baasa. Ia Baasa. Mafua i se a? E le i mafai ona lesona pe faleaoga pe aoaoina mai Baasa mai i le nofoaiga Ieropoamo. Amene. A o le mea moni lava ia o tatou na o ni eleele. Amen. Praise the Lord. Ua na o ni eleele. E le tatau foi la ona ta faaonoono. Praise God. Aua o mea uma ia tatou te maua e mafua mai i se? Ona o le faaeaina a le Atua ia te i tatou. Amen. Amen. E se mea manaia na ou te vaai atu i tatou. O tatou ua na o ni eleele a. Yeah. E le o lo tatou tagata moni lea a. Ia. O le eleele. Ae fai mai le Atua na ou faaeaina. O i manino mai ai. A na leai le Atua, e le manumaloina le foua e Baasa le Malo. Amene. Se manua atu lava e le mafaia. Ia. Aisea? Ona la i ai le aao o le Aao o le Atua Atua e faaeaina le Amen. tama lea o Baasa. Paga lea, sa savali ala Ieropoamo. Amene. Ia le. Amen. E manaia ia o le tala lea na ou maua atu o e saunoa mai ai Pastor, fai mai e o tatou ua na o ni eleele. Ese le moi ma le taua, a. Ese le moi ma le taua. Lona uiga e le o tatou tagata moni lea, a. Moni lava. Amen. O le eleele e mafai ona ou faapea atu o le o le manumanu. Amen. E afio ai le E afio ai le tagata moni. Tagata moni. A. E sau ai le agaga o ia e fesoasoani i le tagata moni lea. Amene. Lona uiga la o le eleele o le a? O se ofu. E ofu ai, a, e ofu ai le tagata moni la i totonu, a. Leaga e oti lava le tagata alu i le palapala, ae alu lava le agaga lea o le tagata, a, e le oo, a. Sole, Pastor, o le matua manaia ia o le mea lea ua e aumaia i i ka, E fai mai faapea atu, ka mataupu. Te fetalaiga lea, o lea taua le ofu. Ua ou faaofu oe i le ofu o le, Yes. A, e sau oe o le eleele. Amen. A, o lou ofu ka le eleele. Ae ona o au, na ou faaeaina oe, na ou faaofu ia te oe i le ofu o le, o le tupu, o le tagata maualuga. Amen. Peitai ane. Amene. O se lesona foi lea ma fesoasoani mo tatou. Malo, malo, malo faasoa. Ia o le ta savalivali. Ia. O le mata, o le fuaiupu e 8 i le 14, a. 8 i le, o le fuaiupu e 8 i le 14. O le 26 o tausaga o Asa le tupu o Iuta, na fai ai ele le atalii o Paasa ma tupu i Isaraelu i Tiresa. A Pastor, se ka ofi a isa o se ka. Pei ona taua i le amataga o le ta polokalame, o so o se taimi lava e faailoa mai ai se tupu ua tulai o Isaraelu, fai mai e muamua lava alu i tausaga o le tupu la i o i uka. E muamua lava faailoa mai o le fia o tausaga o le nofoaiga a Asa, a, na tulai mai ai ele o ai, o le atalii o Paasa. Amene. O le, ese le tele o le uiga o le mea lea, a, o le uiga o lau tala, Pastor. Aisea le mea la e ona faamuamua mai e le Atua e le tusitala mea ia? A, o le 26 o tausaga o Asa, le tupu o Iuta, na fai ai ele le atalii o Paasa ma tupu o Isaraelu i Tiresa. O lona uiga, pei e i ai se mea lea e tupu i Iuta e ala ai ona faailoa mai. A, e ta te oo i ai i se taimi. A o ta savalivali pea i le ta polokalame, leaga o le tele ia foi o le feau lea e ala ai ona aumai le vaega lea. A, ia, ka faitau. Ia. Na foua foi, Na foua foi o ia e lana auauna o Semeri, o le pule i le vaeluaga lemu o ona Kariota. O ia O inu ia o inu o ia ia ona i le fale o Arasi. O le pule lona aiga i Tiresa. Ua ulufale atu Semeri, ma ua taia, ma fasioti ia te ia, i le 27 o tausaga o Asa le tupu o Iuta, ona fai ai lea o ia ma tupu e sui ai o ia. Ua fai fai foi o ia ma tupu, ma ua tietie o ia i lona nofoalii, ma faasotia lea e ia o aiga uma o Paasa. Ua ia le faatoeina ia te ia se tulai atu i le aupā, pe sona aiga, po o sana uo. Ua faaumatia lava o Semeri le aiga o Paasa, e tusa ma le afioga a Ieova o fetalai mai ai Paasa, na aumaia e le ai e le perofeta. Ona o agasala uma a Paasa, ma agasala a Eli, lona atalii, ma le agasala. Ma faatupuina ai le agasala ia Isaraelu, i lo latou faaonoono i Ieova le Atua o Isaraelu, ia latou mea faatauvaa. O toe o mea na faia ma mea ua ia faia, e le i tusia e ia tusi o tala o nofoaiga a tupu o Isaraelu. E, o le faitau lea, Pastor. Fai mai, o le 26 lea o tausaga o Asa le tupu o Iuta, ona fai ai laia ua see mai Ele le atalii o Paasa, le atalii o Paasa, e fai ma tupu i fea? I Isaraelu, e fai mai e 2 tausaga. O le tulai mai la o Ele, fai mai le Tusi Paia na foua ai ia e le auauna, e lana auauna, o Semeri. I le a, o ia le pule le vaeluaga o ana Kariota, ae fai mai lae o ngā le kupu o Ele i fea? I Tiresa. Sole. Pastor, e matautia lea mea a. O lea tatou talanoa i le tupu. O lea tatou talanoa i le tumutumuga a o le Malo. Tagata pito maualuga lea. Tagata e sili atu ona maualuga, o le tupu. A lea e fai mai, e alu atu Semeli o la e inu mai o le fale o, i o i Tiresa. A, o le a le mea lea na fai? Fai mai Tusi Paia, ua taia ma fasioti Ele ona avea lea o Semeri ma tupu. O le manino ia a Pastor. Ma ua fasioti foi le aiga uma o ai, o Paasa, ua le faatoeina se tasi muamua. Lea ua faataunuu le upu a le Atua. Lea na ave ia Ieu. I le mataupu e 16, i le fuaiupu e 2 ma le 4. Le fuaiupu e 2 ma le 4 lea na fetalai ai le Atua ia Ieu, vaai, sau e alu e fai le mea lea. Amene. O mea la ia e tutupu i tupu ma o latou aiga Isaraelu. Tusa, i lau vaavaai i ai, Pastor, e mafai ona ou faapea atu, o lo o fai lea e le Atua ma faataitaiga ia i latou e tulai mai le nofoalii. Tusa o se mea lea e fai, e fai ma faataitaiga i e tulai mai le nofoalii, ae o latou ia e le ola faapaiaina. O le a le uiga? O i latou ia e le ola faapaiaina. Uiga e a? E le usitai. E leai ma se mea o learn mai ai tagata nei mai lava ia Ieropoamo. Aua o le mea moni, a o tulai mai o latou tuaa i le nofoaiga, sa vaai i ai, sa faalogo i ai. A le oo mai i lo latou taimi, e leai ma se mea o learn mai ai. Amene, Pastor. O le manaia ia o le ata lea ta te vaavaai. Amen. O le ata, o le ata lea, e leai ma se eseesega o le ata lea ma le ata lea i mataupu 15. Ia, ia. Ina ua uma atu ia Ieropoamo. Ia. Tulai mai ia le tama lea o Natapu o le atalii o Ieropoamo o le sulu. Ia. Na o le 2 tausaga e foua e Paasa. Ia. Ia le. 2 years, ia, ia. A o lea ua taoto Paasa i Tiresa ma ona tama. Ae tulai mai lona atalii lea o Ele. Ia. Na o le 2 foi lava tausaga o Ele. Ae foua loa foi lava. Foua le tagata lea o Lana auauna. E le auauna, o Semeri. O Semeri, o lana auauna. Ia. Ae o le mea na te o te fai pe atu ai. O Semeri a ia, pe ana talanoa. E faaaoga e le Atua auala eseese ma tagata e faataunuu lana. O lou foi la talitonuga, o le tulai mai o Semeri e foua le Malo o Sitamoie, o ni, o Ele. Ele. Ona o le polokalama lava ia a le Atua. Amene. Ae ele me manaia le te vaavaai atu i le fuaiupu 13. Faapea mai ai, ona o agasala uma a Paasa ma agasala a Ele lona atalii, na la agasala ai ma faatupuina ai le agasala iā Isaraelu, i lo latou faaonoono iā Ieova le Atua o Isaraelu iā latou mea faatauvaa. Amen. E peiseai, e ua la agasala Isaraelu, na amata mai Paasa. Ia. Na sau iā Paasa, sau iā Eli. Ia. Pei la ona ou fai atu, a lelei le tupu, e lelei lalo i. Ia. Ae a faaletonu tupu, e faaletonu foi i. Faaletonu mai Paasa, Ia. Faaletonu mai Eli, ia Ele, faaletonu mai Israel. Amene. So le sau mai lua. Ah. Amen. Ae tulai mai si ia Simeri, o le mea lea na fai e Paasa ia Natapu ma le aiga o Jeroboam, o Jeroboam, faamama, lea ua fai e Simeri. Amen. Faamama. Amene. Faamama ata malo Simeri ia. Ia le aiga a. Ia le aiga o Paasa. Ia. Uma. Amen. Leai se gafa. Suli ma feoi o Paasa, faamama e Simeri. Amen. Ona o le tagata ua atofaina e le Atua. Amen. Ua tofia e le Atua i le ma atofaina le taimi. Amen. Ae manaia mea lea e taua. Tau le ua tupu. Ia, o fea la a o ai tagata i lalo. Amen. Malo Israel pe a pe o le masani na tupu. Tau le ua. Ah. Lona uiga, a le fai mai, ngā laku se Mary vaai i ai. Fai mai le Tusi Paia ngā laku se Mary vaai i ai, maua aku i Tiresa vaai i ai. O i lea na taia ai. Fai mai o na taia loa lea e se Mary, o na see loa ia o se Mary lea i le nofoaiga. Amene. E i ai le mea malie lea ou te tilotilo ki ai Pastor I. E le pei o ia nofoaiga e pei, a e tilotilo nei i le nofoaiga a Saulo. A. O le faaletonu foi ia o le nofoaiga a Saulo, a, ina ua le usitai foi Saulo. Ae vaai o i ai i le tautua a Tavita na i ai i tua, na i ai i tua i i, a. E oo lava i lona ia ola, ua lamatia, a, ua matua faigata leaga o lea e taumafai Saulo e fasioki. A tatou vaai la i ai i le eseesega o nofoaiga, a, e leai ma se isi o alu atu i le nofoaiga ia e taumafai foi lele e pei o Tavita. A, e leai ma se isi. Maybe, e le o le finagalo lena o le Atua e tupu le mea lea i i. A, leaga fai mai, o Tavita o le descent mai lea o Iesu e sau ai, a, le laina. Lona uiga, Tavita had to be different. A, na different Tavita, na different. Po o le a mea leaga na fai e Saulo, na different a Tavita. Leaga lea fai mai Tusi Paia, he's the descendant of Jesus. A, ua o kupu uma ia tatou talanoa i ai, e le ni, e le ni kupu tau gafa o kupu. A, o le laina o Iesu, a, e le, o le laina o Iesu lea tatou talanoa ai, lona uiga. Ae fuafua atu la i le mea na fai e Tavita, leitioa foi le Atua. Fai mai e leai se isi ea e tusa. Latou lua. Mai e leai se isi e tusa lona loto pe o tagata lea. A, o le, no, no, aumaia le mea na leaga e, o le manaia ia faataitaiga o i vaega ia, e leai ma se isi o i ai se uiga faapea, o le taumafai e alu e fautua le tupu, o le taumafai e alu e fai le tupu, fesoasoani i le tupu, a, leai ma se isi. Aisea? Ia, o le finagalo lava ia o le Atua e tautaunuu, a, Pastor. Manaia le mea lea e taua ai Tavita ma Saulu. Ona e pei ou te vaavaai atu, peiseai e le tutusa lau alii ia e faaletonu mai ma Saulu. E moi lava na o le a le usitai sau. Ae na tau lava Saulo mo Isaraelu. Yes. Yes. A o lou alii ia. Manatua foi so se nofoaiga ai ia perfecta. Ia. I ei perfecta o le nofoaiga a lea tupu ma lea tupu perfecta o mo le taimi. Amen. Ae afai o le masani la lea o lou alii ua sumalie le agasala. Na leu ai fua, manuia. Ia. Manuia. O fea la se perfecta a sao se fautua. Amen. Ah. E fasi e le perfect. Ah. Ia, na kofa, ah, seri. E faalavelave le, ua uma mai waiga, ua sui mai waiga. Amen. Ah, o fea la se perfecta ma se faufautua a sao. Amen. A o e taua foi Tavita, manaia lou faalogo i le aoga a le tatou tamā. Na ia ou faalogo ia faalupe tamā, tatou tamā faaleagaga ia Tavita o le tupu saili malo. Amen. Ah. Eseesega na lau alii ia ma Tavita. Yes. O Tavita na o ia o le tagata saili malo. Mai ia le taimi na fāuu ai. Ia. Fāuu ai e Samuelu i totonu o lona aiga. Ah. Amen. Seia oo ai na seei mai le tupu. O le masani lea Tavita. O ia o le tagata saili malo. Lea foi na e taua laga o le gafa lea e sau i Iesu. Ah, ae tatou vaavaai foi ia Iesu. Na afio mai Iesu i le lalolagi lea. Amen. E saili malo. Ia. Praise the Lord. Na afio mai Iesu e saili malo ina ia manumaloina tatou. Ina ia faatulai le malo. Amen. Praise God. Praise the Lord. O Iesu na afio mai e faatulai le malo e saili malo ina ia manumaloina. A la le saili malo lea Iesu na tulai mai ai apostolo. Ia. O soo na avea ma uluai apostolo. Amen. Saili malo. Ah, Amen. Ia foi na fai mai le Atua laga o le tama e tusa ma ou loto. Amen. Tavita. O le eseesega la lea o Tavita. Ma le aualii. Ma le aualii ia. Ma le aualii ia. O Amen. lou ai foi, e pei e sili atu na leaga le aualii ia. E lou sau. Amen. Ia. Ona o lea ua matuai sesepa ai lava Isaraelu. Ah, i faiga tama ia. Amen. A o le tulai mai la o Simeri, mo lona lava taimi. Leaga o le mea lea na fai e Simeri, leai ma se isi o suli ma feoi a Paasa na faatoeaina. Amen. Faamama. Faamama, pei o le mea lea na fai e Paasa iā Ieropoama. Ieropoama. Praise the Lord. Amen. O le manaia na o le o tatou lesona le le aso lenei. O le ata lea na fai e Paasa iā Ia Ieropoama. Ieropoama. Ia lea foi ua fai e. O lea ua toe fuaina atu e Simeri. E Simeri. Ia ia ele le atalii o Paasa. Amen. Paasa ma lona aiga. Mafua i se a? Leaga fai mai le Atua, ua e faaonoono. A, leaga o i ia a lelei luga e lelei lalo. Ae ua ala ona faapenei lalo, i malo Israel. Faaletonu mai luga. Amen. Ia le. Fitu aso o le nofoaiga. Fitu aso o le nofoaiga. I le fuaiupu e 15 i le 20 pasta. 15 i le 20. Ia. O le manaia ia o le mea lea ua oo i ai. O le 27 o tausaga o Asa le tupu o Iuta, na fai ai Semeri ma tupu i aso e fitu i Tiresa. Ua sii le taua i le nuu i Gibetoni, o le aai o Filisitia lea. Ua faalogo foi le nuu i le togalaua tala, ua fouvale Semeri, ua fasiotia foi e ia le tupu. Ona tofia ai lea e Isaraelu uma o Eumeri. O le pule i au, e fai ma tupu o Isaraelu i le aso o togalaua. Ona o ae ai lea o Omeri ma Isaraelu uma faatasi ai mai i Gibetoni, o ma latou agaia Tiresa. Ua iloa foi e Semeri ua maua le ai. Ona alu lea o ia i le olo i le fale o le tupu, ma na faauuina le fale o le tupu i le afi i ona luga, ua oti ai o ia. Ona o ana agasala na ia agasala ai i lona fai mea leaga i luma o le Alii, ma lona savali i le ala o Ieropoamo, ma lana agasala na ia faia e faaagasala ai iā Isaraelu. O toe o mea na faia e Semeri ma lona fouvale na ia fouvale ai, e le i tusia ea ia i le tusi o tala i nofoaiga a tupu o Isaraelu. Amene. Ho, e matua powerful la a. Fai mai ua iloa e Saint Mary ua maua le aai. Ona alu lea o ia i le olo i le fale o le tupu ua faamuina i ona luga, ua oti ai o ia. Amene. Ona o mea leaga uma na ia faia i luma o le Alii. Amene. E uka talanoa i le pule le ola, Pastor. Tatou. O le uka kou talanoa o le tagata sa tupu i aso e 7. A le uka kou talanoa foi lele ua pule le ola, ua faalogo. E tele foi tagata ia na faalogo pule le ola i le Tusi Paia, pei o Samisoni. Samisoni foi lea na alu pule ai le fale e pau ae oki ai ma ia, ia o ai, o ai, o Saulo. Ia na nofo lava Saulo ia ma vae le pelu toe faauma ai ia. Ia o ai le isi, ai Kofele. O le mea lea o le pule le ola, po o le commit o le suicide. Tusa ua e give in i le a, i pepelo o Satani. Leaga o Satani fai mai ia, mai e sau e gaoi, e sau e fasi, ma faaumatia. Fai mai e faaumatia, a lea ua uma. Lea ua uma ua pule le ola, amene. O le mea lea o le suicide, Pastor, o se action lea a le tagata, ultimate action a le tagata foi lele e palaai. Po o se tagata foi lele, o le last resort lava lea ua le mafai ona stand up to life. Lona uiga ea, pau lava lea o le mea e totoe o le a, o le pule le ola. E le tatau ona pule le ola leaga e le o ia ona le ola. Aisea? O le Atua e ona le ola. O, e i ai le foi le saying lea e faapea, Pastor, aua e te faia se faaiuga e tumau i se mea faatauvaa, i se mea i lou soifua, i se mea e mafai ona fai i ai se fuafuaga. Aua e te faia se faaiuga e tumau a e te pule loa lou ola, ua e uma. Ae mafai ona soalaupule se mea ua ala ai ona e pule lou ola, amene. Pastor, e te fia fesoasoani i lea mea, pule le ola leaga ua tele le. Manaia le vaega. O le tala faanoanoa i le, o le mea faanoanoa i le tala lea, ona o le tagata lea e pule le ola, se e le o se tamaitiiti. Amen. E le o se tagatanuu. Amen. Po o se tagata maualalo. Ia. O le tama sa pule i au. Amen. Foua le Malo, avea ma tupu. O le tagata pito i maualuga le Malo o Israel. Amen. Lea ua faia le vaega lea. A o le malie ia, na o le 7 aso o le nofoaiga. Amen. 7 aso o le nofoaiga, ona o le taimi lava ia a Semeri. Ia. Ma o le tagata lava ia ua faatuina e le Atua mo le taimi lea, ea, e aveeseina le gafa o Paasa. Amen. Tulai mai loa la ifo vale le Malo. Ae fai mai a le malie ia, e le i fiafia ai le Malo o Isaraelu i le mea lea. Ia. Aua e pei o le mea tonu lava lea na toe tamai ai le tama ma tutuvale. Ia. E le i fiafia i le mea lea na faia e Semeri. O mai loa laia aumai o Mary fai mai e fai matupu. Ae o se i foua le Malo o se tama o Semeri. Ia. Ae fai mai, ana momoe le tupu lea. Amen. Momoe le tupu pito i luga o le fale. O le fale o le tupu. Alu atu susu. Amen. Sa'o la o le pule lola lena. Ia. Susunu, ia, o le pe faapea na susunu e koe sola i lalo, sola se isi aai. Amen. A mea susunu ma gofogofo ia. Ua le mafai. A le tala faanoanoa, o le tupu o le Malo o Isaraelu. O le tupu o le Malo. Amene. Sa tusi situ. Sa matuai ave a e Semeri ia ia paia ma mamalu tau tupu o Isaraelu. Faatasiga mai luga i o i le. Ua kia fale le. Ua kia. Tusa ua kalepe mai ai luga i le mu le. Amen. Paia ma mamalu o tupu o Isaraelu. Ina ua faatasiga e Semeri mai luga i o. Ma foi sea, leaga le fai mai Tusi Paia. Ona o ana agasala. Amen. Tutusa lelei foi ia le gakula a Semeria. Ma le mea Ieropoama na fai. Amen. Pe ala fai atu, e faaletonu mai ia luga. A, e isi mea i luga se a tatou mea. Amen. Amen. Praise God. 7 days, Pastor. E 7 aso le 7 days. Pau a le taimi ua faaoto foi. E faataga e le Atua. A, faataga e le Atua. 7 days, tele kupu o Isaraelu na i ai. E tai 2, 3, a, tai 12 tausaga sa i ai. Ae a le faanofo lea i le 7 aso. O le fesili, aisea? Why? O lona uiga, e sao lava. God is righteous. A, e amiotonu le Atua. Ae na o le Atua foi e i ai le right e faapuupuua le soifua o le tagata, pe faaumia foi le soifua o le tagata. Amene. Aisea? Leaga he is the judge. A, o na o le Atua lava e i ai le right lea. E i ai le right lea e mafai na faapuupuua lou aso, e mafai foi ona faaumiina o latou a, o latou nofoaiga le nofoaiga lea. Amene. Ona, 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 o Iesu, o le Atua, o ia o le faamasino. A, nobody else. E oo foi la ia tatou. E le o tatou na faamasino. A, e manaia ia o le true lea. Leave it to God. A, tuu i le Atua le faamasinoga. Aua, po o le a le tatou faamasino i le tagata, a, it's not ours. Leaga it belongs i le Atua, aisea, leaga o ia o le righteous. O le mea foi lena, na o ia lava e i ai le right e faamasino ai. Amene. Pastor, ae le taeao atu 21, 28 pe i ai se faaopoopo. Ia. O le pule le ola e le o se tali o faafitauli. Amen. E le o se tali o faafitauli. Amen. Leaga e tofu uma tatou ma faafitauli. Yes. E tofu uma aiga ma faafitauli. Ia. E tofu uma ekalesia ma faafitauli. Ia. E tofu uma Malo ma faafitauli. E tofu uma tagata ma faafitauli. We all have luggage, baggage. Ah. Ia. Ae o le pule le ola, e le o se tali na o faafitauli. Faafitauli. Amen. Leaga o lea ua utia le tupu o Semeri i faafitauli. Ia. Ina ua foua mai ua maua, ua maua le, ah. Fai mai ua, ua maua le aai e, e Omeri. Ia. Alu i luga le fale, mai ka susugu le fale i ona luga. That's suicide. Coming from the king of Israel. King of Israel. Ia. The highest position Amene. in the kingdom of Israel. Amene. Ah. Ia. Aia, e oo le tagata muamua, ua le mautonu. E mafai foi ona faapea atu. E i ai foi E i ai foi faafitauli. se tulou a paia mamalu a feoi a le a galuega a le Atua. E i ai le tausaga ua tuanai atu o le o le faifeau palagi. Ia. Committed suicide. Te pena e maua tala. Ia. Ah. Ia. Pea na fai atu, we all go through struggles. Tofu uma tatou ma faafitauli. Ia le, ai o le tali la o le. Fai mai ia, fai mai ia, ia Iopu, na foaina mai e le Atua. Ave e seina e le Atua. Ia. Ah. E le faapea foaina mai e le Atua e ave seina e tatou. Yes. Ia le. Amen. E foaina mai e le Atua, e toe aveeseina e le Atua i lona, lona lava ia taimi. Amen. Ae le taimi tatou. Afai foi o faafogafoga mai, o ai foi se isi o e iloa o ui faafitauli, e le o le tali lea. Yes. Atonu a e lelei mo le taimi puupuu lava. Amen. It's a easy way out, I should say. Ah. Ae le o le tali lea. E mafai ona faapea atu, o ai le tali? O le tali o lo o i o tatou tulivae. Amen. O le tali o lo o i o tatou tulivae. Pe foi ona taua i le polokalame foi ia, O le auala aupito i latalata lava e fesootai ai tatou ma le Atua, o le telefoni, o le tatalo. Tatalo. Only a prayer away, a phone call away, o le tatalo. O le fesootaiga lea a tatou ma le Atua. A faapea foi la o ui se isi faafitauli, o lea ua faasoa le upu a le Atua i le afiafi lenei, ona na pule i le ola le tupu o Isaraelu, le tama lea o Semeri, na o le 7 aso lana nofoaiga, pule i le ola. Mafua i se a? Ua le iloa po o fea a agai ai. Ua le iloa pe liliu i matu, pe liliu i sae, pe liliu i sifo, po o saute. Ia lele. O le pule le ola, A o le pule le ola, e le o le tali lea o faafitauli. Amene. A o fea le tali o faafitauli? O tulivae. Tulivae le tatalo faatoga. Augani le Atua. Ona e, o le tali lava lea o, tali lea o so o se manaoga. Ia lele. Pule le ola. Ua tatou faaupuina faapea ua pule le ola, aisea? Leaga e le tatau ona pule ai tatou. E le o le, e le o tatou e ana, o le Atua. Ua tatou faaigoaina ai o le pule le ola, ia po o lou le mafai foi ona tatali faaletonu o le, o le olaga lenei. E, o le, o le agaga o le polokalame lenei, fesoasoani ia te oe, fesoasoani ia te au, fesoasoani i le auauna a le Atua, fesoasoani i so o se isi o lo o mafai ona maua mai le polokalame lenei. Pei ona fai mai le auauna a le Atua, tulivae. O tatou, o le tele ia o tatou faaletonu. Tele tatou faaletonu. Ae mafai ona tatou tulivae. O le upu lea a le Atua, o le upu lea e maamaai i tu e lua. E mafai ona e lagona i lou loto. E mafai ona e lagona i lou loto. Lona uiga, afai o i ai se isi o mafaufau i na tulaga, ia o le fesoasoani a le polokalame, aua. Talanoa, talanoa atu i le aiga, talanoa atu i le tamā, talanoa i le tinā, talanoa i le uso, talanoa i le tuafafine, e maua ai sau fesoasoani. O le pule i le ola pei ona saunoa le auauna, e le o le tali lea o tatou faafitauli. Amene. Ia, ka faasolosolo a pastor. 21 i le 28. Ua uma foi. Ona vaeluaina lea o le nuu o Isaraelu. Ua mulimuli atu le tasi vaega o le nuu iā Tipeni le atalii o Kinati, e fai o ia ma tupu. Ma latou tupu. Ae mulimuli atu le isi vaega iā Omeri. A ua manumalo le nuu na mulimuli atu iā Omeri, i le nuu na mulimuli atu iā Tipeni le atalii o Kinati. Ona oti lea o Tiperi, ae fai o Meri ma tupu. O le 31 o tausaga o Asa le tupu o Iuta, na fai ai o Meri ma tupu o Isaraelu, e 12 tausaga o lana nofoaiga. E 6 tausaga na fai ai o ia ma tupu i Tiresa. Na faatau e ia le mauga o Samaria mai iā Semeri le ario e 2 taleni. Ua faia foi o ia le aai i le mauga. Na faaigoa foi e ia le aai ua ia faia i le igoa o Semeri, o le alii e ona le mauga o Samaria. E, o le uva e lua le nuu. Na vaelua muamua le nuu ona o le agasala a Kavika. Ona ave laia o ituaiga e 10 ia Isaraelu. A lea foi ua fai mai le Tusi Paia, lea foi ua vaelua Isaraelu. O le 31 la ia o tausaga o le nofoaiga ai a Asa, na nofo ai ia ai, o Mary i Isaraelu i tausaga 12. E, o le mea lea ua ou vaai atu i ai, ua toe tau lava Isaraelu ia, Pastor. Lea la ua gaoioi le Atua e fai le mea lea pe salamo ai. E leai lava se isi mea na faia, na faia e le Atua le mea e tau ai. How? Na fai e le Atua pe repent ai, pe salamo ai Isaraelu ina ua tau lava i latou, ae le i salamo. Ma le Tusi Paia e le i Salamo ua atili ai ona fai mea maualuluga ai ina ua tulai mai le alii lea, o Omeri. Mai ina ua tulai mai Omeri, ua atili ai ona fai, fai le fale i le mauga, lea na faatau i Ario e foi e le alii lea o Semeri. Ua faaigoa foi le fale lea o ai, le mauga lea o ai, o Samaria. Amene. O pei ona ou fai atu i le taimi muamua, o lea foi ua toe refer ia Iuta i le 31 o tausaga. Aisea? Auā foi, mataulia o Iuta, o lea e i ai le filemu. O Iuta o lo o i ai le filemu. O le a se aoaoga foi lele mo tatou i lea mea, i le filemu? Peace. Auā a e tilotilo nei i ai Pastor i le vaitaimi lenei, the whole world is looking for peace. O le lalolagi atoa, o la e saili le a? Le filemu. Ae vaai foi lele mea lea e tupu i Isaraelu, ma le kau, kau, kau. A lea lava e taumafai le Atua e soso atu i ai, e fai se mea pe maua ai le a? Le salamo ina ia maua le a? Le filemu. O le a le mea lea e tupu i uta? Peace. Filemu. O lea foi la e fai ma toe ave ae i ai e le Tusi Paia fai mai i le 31 o tausaga o le nofoaiga ai a Asa, a, na nofo mai ai le tagata lea o Mary, a, a lea e tau. That's right. O le filemu lea e talanoa ai i le mea lea. Everyone is looking for peace. E oo lava ia Isaraelu. Looking for peace. The whole world is looking for peace. Filemu. Ae o le sese o le faafitauli, e sese le mea la e sue i ai le peace. O le matua sese lava. Mataulia foi o la e sue i le oa. Vaitaimi e la e sue le power. O la foi e sese auala la e fai e sue ai le filemu. Amene. Ae tasi lava le tagata e te maua ai le filemu, Pastor. La e talanoa i Isaia. Fai mai Isaia, o ia o le Atua, o ia o le Silisili Ese. O ia o le a? O le Faipule, o le Atua malosi, o le Tama o le a? O le Faavavau. Fai mai la ia o le mea mulimuli lava, o le Tupu o le filemu. Pei ona ou fai atu, o le lalolagi atoa is looking for peace. La foi e sue le mea e filemu ai Isaraelu ma Palesitina, sue le mea e filemu ai Saina ma Amerika, sue le mea e filemu ai Ukraine ma Lusia. E fiu e sue, latou te le maua. E le mafai foi ona oo i se peace aisea, sese le mea la e sue i ai. Sese le auala o lo o latou faia e sue ai. A lea e manino lava fai mai le Tusi Paia, o ia o le Alii o le filemu. O lona uiga e a? E tatau ona tatou o ia ai? Ia Iesu Keriso, leaga o ia o le Alii o le filemu. Pastor? Filemu la. Amen. Faatusaina foi Tusi Paia o le mamoe foi na le filemu e le se leo. Ah. Amen. Taitaiina e fasi. Amen. Ah, e le se leo. Amen. O le ata lena o Iesu Keriso. Ah, o le filemu lena, pei foi ona e taua le lalolagi lenei e tatou te i ai. Ah, ua manao atunuu, tagatanuu i filemu. Paga lea, e le o le ata lea o luga i i. Taitai o Malo. Lea foi a tatou te vaavaai i i. O le faaletonu lea e tulai mai ai Isaraelu. Ia. O, o le effect, o le effect lea o le taitaiga mai a tupu Isaraelu. Ia. Ae manaia foi le mea lea na taua le filemu o le nofoaiga a Asa, a Asa, a. I i le ituaiga o Iuta. O Iuta. O le isi mea manaia na ou vaavaai i ai, Pastor, o lo o taoto paelago lava le nofoaiga a Iuta i le gafa o Tavita. A. Amen. O lo o paelago lava le gafa o Tavita i le nofoaiga a Iuta. O le a le uiga o le isi tala? O lea e sosolo lava, sosoo lava le gafa. Amen. Mai ia Tavita. Amen. Ae a tatou agai ia Isaraelu, e le o lea. Uma atu Ieropoamo ia. Ia. Ma lona gafa. Uma atu Paasa ia ma lona gafa. Amen. Tulai mai Semeri, na o le 7 aso pule i le ola. Leai se suli e Semeri na seei mai le nofoa. Amen. Ae a, na ua pasi agai, ua pasi le nofoalii ia Omeri. Amen. A, e le o i ai se filemu, na na faapea atu ai, o aftermath ia po o le, po o aafiaga ia. Mafua mai luga. Ia. A. Amen. Sologa lelei uta pei ona taua, ae le o le ata lea le i i Israel. Amen. Lea ua vailoaina Israel. Amen. Ua uma na vailoaina Israel atoa o luga ma lalo. A, Amen. o Saute ma Matu. Ia. Fai lava Matu ia, Israel. Fai Saute ia ia Peniamina ma Sauta. A o lea ua fai mai, ua toe vailoaina ia, ia Matu. Ituaiga 10. Ua agai nisi ia Omeri. Ae agai nisi i le tama lea o Tipeni. Ia. A, pei ona fai atu, o aafiaga ia e mafua mai luga i i. Amen. O le a se ata lea e taumolimoli mai i i le vaega lea mo tatou? Taitai. Yes. Taitai o aiga, taitai o Malo, taitai o mafutaga, taitai o ekalesia. Yes. A, leaga e a ulu tafega, ae selefutia ai foi le sigala. A, e faapeapea mai lava luga i, a o le efeki lalo. Amen. Ia le. Ia ae tulai mai foi lenei tagata o Omeri. E le o se tagata lelei. Ah, kili ai le aga. Ae i ai le mea matautia lea ou te vaai atu ai na fai e Omeri. Mai na faatau e ia le mauga o Samaria mai ia Semeri i Ario e 2 taleni. Ia. Ua faia foi le aai i le mauga, ua faaigoa foi ia te ia i le igoa o Semeri, o le alii e ona le mauga o Samaria. Ah. Ia. A o Semeri loa, ah. Amen. E foliga mai la, atonu ni suli po ni feoi e Semeri. Ah. Le ua faatau le mauga. Le mea lea ua fai e, Ia. e le tama lea o Omeri. O Omeri. Ah. Faatau le mauga. E manao uma tagata e fai se mea e tau ai lona igoa. Ah. E leai lava se isi e le manao e uma atu lana paeaiga ae taua lona igoa i. Ah. E manao lava e, ia, Ia. tau lona igoa. E manao e tau lona igoa. Ah. Amen. Ae pei o le mea lena lea e fai e le tama lea, le isi mea lea e fai mai i i 12 tausaga o le nofoaiga, ae 6 tausaga i Tiresa. E i lou talitonuga, ah, Pastor, ina ua vaai ai lava i le vala lea. Ia. Mai le taimi o Ieropoamu, sa avea Tiresa pei se i o se laumua o Isaraelu. Ia. A, ae manatua ia pei ona tatou malamalama, o le laumua ia Isaraelu, o Samaria. Ia. A o le i la lea ou te vaavaai atu ai, e pei se i o i lea ua taumafai le tama lea o Omeri e fai ia Samaria, e sui mai le laumua o Isaraelu mai Tiresa i Samaria. I Samaria. A, lea e taua ai le mea lea, pei o le auga tonu lava lena o le mea lea na fai e tama lea o, Ia. o Omeri. Ae paga lea, le isi mea manaia lea i i, le tagata lea o Omeri lea na faataua le mauga lea o Samaria. A, Ia. i Ario e lua, 2 taleni. Which e lou talitonuga o se mea lelei. E le iloa e tatou pe sao se motive na fai ai nei mea. Ae i ai le mea matautia lea i i le te ua sili ona leaga o ia ia i latou uma na muamua ia te ia. Amene. So a tuu i se isi itu, so far to date, Amen. Omeri is the worst, the baddest king. O le tupulaga la lele, ah, lona uiga o le atalii o le leaga o Omeri. Ia Ia leaga Paasa a Paasa ma Ieropoamu. Amene. Laga, laga foi lea fai mai le Tusi Paia. Pei o lea ua taumafai le Alii e toe formulate le mea lea na fai e Ieropoamo. o le faatutu o tupua auro ia i luga o mea maualuluga. I luga o mea maualuluga. O lea la ua taumafai le alii lea e toe formulate mai le mea lena lea sa tupu ia Ieropoamo leaga fai mai leai ma se mea maualuga e le i tu ai se a, se golden calf, se tamai povi auro foi lea e ifo ifo i ai. O lea la ua foliga mai ua toe taumafai tagata lea Ieropoamo, le tio fai mai le Tusi Paia, e sili atu le leaga o le tagata lea i mea i tupu uma na muamua atu ia te ia. Gata lea. I sao lelei. E leaga la te nofoaiga a tama lea. Amen. E le lelei nofoaiga a tama lea o Mary. Ae fela ua taua pastor. Nga ua le 29 34 29. Ae e foi la le mea paoa ua na tulai mai. Ia. Sera lo uma atu ia Jeroboamu. Ia. Uma atu gafa o Paasa. Ia ma se kama o Semeri. A le ua soo ua solo ane ia ia le ula ane o Omeri. Ia. Ia la faaauau le gafa o Omeri i nofoaiga Israel. Amen. O le 29 la e 34 na uma loa ia o tatou kalame. O le 30 ma le 8 o tausaga o Asa le tupu o Iuta, na fai ai Apo le atalii o Omeri ma tupu o Israelu. Ua fai foi Apo le atalii o Omeri ma tupu o Israelu i Samaria i tausaga e 22. Ua sili ona amio leaga o Apo le atalii o Omeri i luma o le Alii ia te i latou uma na muamua ia te ia. Ua se mea mamā ia te ia ona savali i agasala a Ieropoamo le atalii o Nepata. A ua ia faiāvā ia Iesepela le afafine o Etepaala, le tupu o Satomu. Ua alu foi o ia ma auauna ia Paala ma ifo i ai. Ua ia faatu foi le fatafaitaulaga ia Paala i le fale o Paala, na le faia i Samaria. Ua faia foi e Apo le tupua o Asaira. Ua sili lava mea na faia e Apo e faaonoono ai le Ieova le Atua o Israelu i tupu uma o Israelu na muamua ia te ia. O lana nofoaiga na fai ai Ieriko e Ieli le Peteli, na faavaeina e ia ia Apiramo lana matua. Ua faatuina foi e ia lona puipuia Sekupu lona ulu. E tusa ma le afioga a le Alii na fetalai mai ai, na aumaia e Iosua le atalii o Nuno. Amene. Lea foi la ua toe tulai mai le tupu lea. A lea fai mai le Tusi Paia, Pastor. Ia. Ua sili atu lona leaga ma lona faaonoono i le Atua i tupu uma na muamua atu ia te ia. Amene. Lona uiga la, e sili atu le leaga o le gata lea ua i ai, e oo lava lea ua nofo ia ai le afafine o o Paala, o Iesepele. Lea ua nofo ai le fafine lea, lona uiga, ua fai tupua ia Paala. Sao lava. Ea, e i se fesoasoani, Pastor? Tusa e manatua le tagata lea lea na o le tagata lea lea sa fai ma fili foi o le fai ma sasa le auaunaga a le Amen. A le perofeta o Elia. Le ula lea o Apo. Ae ou te fia tai tulituli lava i le tamā o le tagata lea o Apo o Mary. E le tala foi le like father like son. Ia. E so a le mosope le mosope. Ia. Amen. Lea na manino lava le tala a le Tusi Paia. Ua sili atu le leaga o Mary. I loo tupu uma. Na i loo tupu uma. Amen. So te whamanino le vaega le i le mauga le whaatau mai o Mary. E li whaatau mai o se Mary le taue e ese mai a se Mary le Ia. Ia. Le sa ese mai a se Mary le ua le ua le tupu le uma vai. Le ua oti. E two different people. E le tutusa tagata ia. Atonu se sui pe se feoi. Ia, e le iloa. A o lea ua tatou vaavaai atu. Na vaai la i le leaga. O Mary o se tagata e matua leaga. Ia. Ae tupu mai ia ia Apo. Sili atu le leaga. A o le mea matautia lea ou te vaavaai atu i i. Fai mai. Ua se mea mamā ia te ia ona savali i agasala a Ieropoamo le atalii o Nepata. Amene. Amen. Lea la ou te tutuli atu ai lau tala na fai. E pei se i ua toe taumafai le tama lea. A. Lea na fai e lana tama. Toe fafagu mai luga tu ma aga ia na fai e. Yes. A. E Ieropoamo. Ieropoamo. Ia. Ae tulai mai Apo. Atonu na faakei e Omeri. Ia. A. Se na faatu lava o nai mea ia e, a, e po i luga o mauga. Ae tulai mai Apo. Vavage mai lava e Apo ia le. Sii le level. Sii le level. Sii le level. Atonu na faapea Apo ia tama. Ia sili atu lau nofoaiga lau nofoaiga lou tama. Yes. Ia sili atu mea ou te faia i nofoaiga lou tama. Ua sili atu le vavane mai ua pei se vaisu. Te whangai ua pura vaisu. Ua pei se vaisu ia Apo. A. Toe au toe laga mai luga tu ma aga ia na fai e tatou. Amen. Amen. Tupu Israelu, to ino, sko ino. Amen. Ko ino walango mau mai te sa, ko ino Jeroboam. A. O le isi sasi le ke vaai e i le kama. Aua e pau na le tupu o fai mai ua fai ava. Ia. E pese i la, o nisi o nai tupu ua mavae atu Israel. Ia nga mau ake kōrua e kogo malo. Ia. Amen. Ae tulai me le ula lea o. Mai ua fai ava i ia Iesepela. Fai ava i Iesepela. Ia Iesepela. Iesepela. A. Fai ava i Iesepela. Ma kua foi kama ia. O sai tulu. Ia. O sai tulu. E ese tapuaiga. A. Amen. Ia nga fai ava ia Iesepela, paala lo tatou. Paala lo. A. Nga nga fai ava ia Iesepela ke lo e. Vaai po o sao le tagata le te faauo ai. Vaai po o sao lau faauo. Amen. Laga e tala foi nga le a uo le gaoi ma le le gaoi. E gaoi e. A. E gaoi e. Amene. Sao le filifiliga, e aoga foi mo, e aoga foi mo talavou. Sao le filifiliga. Laga atonu o le afi na, na muiti, sau faamu. Sau faamu le afi. A apo. A. Ia. Ae ina ua fai avalo ia Isabela. Isabela. Talali lo ma le tatou afi. Ia, ola lo ma le afi. A, talali lo ma le tatou afi la lea. Laga e ese tumaga tama ia. Amene. Introduce mai loa e. E Isabela. O le tagata pito mualuga o le Malo. Ia. Introduce mai loa Isabela paala. O, o ala mea tagata, o ala option o tagata nuu o le a fai. Pau ala option lea, ia laga lo malele kupu. Ia. Tatou ua o le mea lo malele tupu. Ia. Le tio a fai mai le Tusi Paia, e sili atu. Sili atu a le leaga tama lea o Apo. Amen. O fesoasoani foi lea mo tatou. Yes. Sao tatou faauo. Ia sao le tagata e te talanoa ai, faasoa ai. Sao le tagata e te sulufai ai. Leaga o lea ua manino ai. O le, o le leaga a Apo sa tautaitai. Ah, sa savali ma pau le leaga a Apo. Ia. Ae ina ua nofo loa i le fifine o Isabela. Amen. Momoe loa ma le leaga a Apo. Amene. Lona uiga e matua taua tele le a vaavaai po o ai tagata na te mafuta i ai a. Ae le i atu le avanoa le le susuga i le feau e faauma. Sa la sa aoga mo tatou mai le tala lea. Ia sao faauo. Ah. Amen. Sao le tagata te faauo ai. Leaga o lea manino mai i. O i na agai mai paala. E moi lava i tupu ia uma atu na faatutū ia tupu ia a a Saira ma a. A o le taimi e paala, a o le taimi o Aapo, na matuai in mai lava le talitonuga lea ma le tapuaiga lea faapaala i totonu o le nuu filifilia. Amen. O o le Atua. Amen. Israel. A o ai le kikī ma le tī ma le kī ma le tatala? O le tupu. Amen. O le taitai. Au faaletonu. Oh. O le fesoasoani lena mo tatou. Amen. Ae ou te iloa lea o le a tuu atu i le susuga i le faifeau. Ia e tau aofai le tatou lesona ma le tatou Amene. polokalame. Ia ma faamatafe loa ia Amen. tatou polokalame o le laoai o le tupu i lenei afiafi ma le faaaloalo lava. 41 tausaga o le nofoaiga a Asa i Sa Iuta. I lea taimi, fitu tupu eseese i totonu o Isaraelu, po o ituaiga ia e 10. E mai lava iā Ieropoamu na alu ese ai i ala o le alii lea. Ala ia na fai ai le Atua iā Tavita e faamanatu iā Solomona. O ala ia o lo o tatou maua i totonu o le Tusi Paia. O le ala muamua fai mai, savali i ou ala. Savali i ou ala. Lua, fai mai, usitai i au poloaiga. Tolu, fai mai a ia le Atua iā Tavita, tausi au tulafono. O le mea sili aku ona taua, na toe faailoa foi e le Atua iā Solomona, ae na malamalama ai Ieropoamo. O Ieropoamo lea tatou te talanoa ai na amata mai ai le faaletonu o Isaraelu, o le auauna a Solomona. O le faafitauli na tupu iā Tavita, ae fai mai le Atua ia Tavita, Tavita, ou te le faatupuina i lou taimi, a o le taimi o lou atalii. Malamalama Ieropoamo i le mea na fai mai ai le Atua. A o le a le mea lea ua tupu? Ua matua savali ese ai lava. O le faafitauli foi lea na maua ai Isaraelu i le taimi o tupu ia. Ae o lo o manino mai lava fai mai, savali i ala o le Alii, usitai i au poloaiga, tausi i au tulafono, ona manuia ai lea o lou fale. Samoa, e, o le tatou polokalame lea. Ese le mautinoa o le Afioga a le Atua. Savali ala o le Alii. Afai sa e faaletonu, taimi lenei, right now, tatou uma, tofu uma tatou ma faaletonu, Pastor. Ae afai ua e salamo ma e repent i le Atua ma e fai i ai, o oe e avea ma ou faaola, usitai laia i ana poloaiga ma tausi ana tulafono, ona manuia lea o lou fale. Samoa, ia o le tatou polokalame lea. Ia avea foi lenei polokalame e fai ma vaimalu foi ia te oe, po o le a se mea o i ai se faafitauli o le olaga ma le savaliga i lenei vaitau, ia, ia faapea ona aoga lenei polokalame ina ia faafoisia ai foi faafitauli o le tatou savaliga. Ae momoli atu le agaga o le faafetai maua nei ma le auauna a le Atua. E momoli atu ai le agaga o le faafetai Samoa i lau faafofoga mai, i lou au mai, i lou faatasi mai foi i le polokalame. Ia, o taeao foi, ia e toe auauna atu ai nisi o le aufaigaluega i le tatou polokalame lava lea. Ma e ua tulata foi le taimi, ia e fai ai foi malologa a le polokalame ia, a, ae e logologo atu lava i luga o le tatou polokalame, lou paia ma lou mamalu Samoa, faafetai le aufaigaluega a le Atua, aemaise o tatou aiga o mafuta mai, aufaigaluega a le Atua o lo o o lo o nofo o le malu foi i tua e fia o le lalolagi, ia faafetai i lou mafuta mai. E ia te i maua lava le agaga o le faafetai ona o lo o maua foi se faamanuiaga i le matamata atu o mafuta mai le tele o le aufaigaluega. A, ia, e le o i ai la ia te i maua se atoatoa e faapea ua atoatoa, a o le agaga lava ia ina ia tatou faifaimea faatasi i luga o le a? I luga o le Malo lea o Iuta. A, ia tatou te maua ai le filemu. Faamanuia le Atua Samoa i lenei afiafi faigamalologa, ae o le a tuu atu i le auauna e faaumaina tatou i se tatalo. O le a tatou faaiu se tatalo. Tama, o ai lava se isi o lo o lagona mai i le maua leo, Faafetai le Atua. Faasoa o lau upu taumolimoli i lenei afiafi o lo o ui faafitauli. Amen. O lo o le maua le maumau taua o filifiliga. Amen. Malae o filifiliga. Faafetai. Ou te tatalo Tama agalelei oe ala i lou upu. Pei o le matou faalogo, ua na oe lava le tali o matou manaoga. Yes. Ua na oe lava le maua ai le filemu. Yes. Ua na oe lava lo matou ala i Malo. Amen. E auala mai o matou manuia. Agalelei oe pai atu, galue ifo, galue ane, le mana o lou Agaga Paia i loto, Amene. aai o finagalo, ina ia faia se filifiliga moni, se filifiliga tonu, se filifiliga mautu. Amen. E faapena ona tumau ai pea ma mausali ai pea le faatuatua ia te oe Tama. Faafetai le Atua. Ua iu le galuega o auauna, matou lava o ni auauna le aoga. Faafetai le Atua. Talo Tama ia e faamanuia si o matou aiga pele lava, uo ma paaga o lenei misiona, atunuu pele o Samoa. Amen. Ia i au faamanuiaga aua ne i mavae. Tino Keriso i itu e fia o lenei lalolagi o auauna totofi, faamanuia oe Tama. Faafetai le Atua. Aua ne i mavae foi o moni faamanuiaga i le misiona Global Kingdom, auauna le Atua o lo o galulue ai, aemaise maua ma le ma lau auauna nei. Faafetai le Atua. Ia e au faamanuiaga Tama, o a foi polokalame o lo o totoe o lenei aso, fesoasoani mai oe e faataunuuina, faamanuia, ia pena ona i ai lau taitaiina Agaga Paia. Faafetai le Atua. Faamagalo i matou i o matou sese ma o matou faaleto. Tumau ia te oe lau lava viiga nei se o le faavavau, faavavau lava. Amene. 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 Ia, soifua ia Samoa. Soifua mai manuia. Tofa. Manuia.